Kalu ibu bapok telah mati, doa sapo hok sapa dulu ke ibu bapok buleh make dale alam barzakh, dale alam kubur? Doa si anok. Sampai tu Nabi katonyo, "Iza mata ibnu Adam inqata'a amaluhu illa min salasah." Apabilo mati satu ore anok cucu tu ado, putuh bih tak ado. Qata'un. Inqata'a amaluh. Habih tidak ado dah amal ibadat. Semaye tak leh dah, dio mati. Poso dak dah. Zakat dak dah. Tasbih sekali Allahu Akbar tak ado dah. Subhanallah tak ado dah. Dio mati. Bish. Putuh habih ibadat. Melainkan tinggal anok hok beriman, anok hok mukmin, anok hok mukminah bagi retina. Anok senantiaso hok kasih ke ibu bapok, berdoa lepas-lepas semaye, "Allahummaghfir li dzunubi wa li walidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira," ataupun kama rabbayani shaghira. Allahummaghfirli, wahai Tuhan kami, ampunlah sekian doso kami. Ni doso kito ado doa. Kalu sayo pun sayo. Li wa li walidayya, bagi keduo ibu bapok aku, ya Allah. Hok tok mati lagi pun Tuhan apung doh. Ibu bapok kito hok hidup lagi. Hok mati doh Tuhan apung bih. Doa ore anok, satu anok yang soleh, anok yang mukmin, anok yang mukminah ore tino, buke nanti ore jate. Anok ore tino, dio doa di rumoh. Hok jate bagi gi kubur. Pagi-pagi Jumaat, pagi Sabtu gi. Gi berdoa. Beri salam kepado ayoh ibu bapok, ke ahli kubur, gi sapa tu, doa. Salam keduo ibu bapok pulo. Assalamualaikum ya abah, assalamualaikum ya ummi. Assalamu alayya ummi, assalamu alayya abah, ya abi. Selamat bapokku, selamat ibuku. Baco suratul Ikhlas tigo kali tak kubur. Berdoa, Allahummaghfirli dzunubi wa li walidayya. Wahai Tuhanku, ampunlah doso aku. Kito dulu. Dan kerano kito berdoso banyok. Dan terhadap keduo ibu bapokku. Hok mati doh. Hok tok mati lagi pun tak ado gapo. Tak kubur ko, alal qabri ko, di rumoh ko lepas semaye. Nyato. Tinggi. Lebih afdal. Tuhe terimo, ni keno yakin. Putuh yakin Tuhe terimo doa anok gi keduo-keduo ibu bapok. Paling rugi, paling cemar, paling hino anok wak amal ibadat tidok ado doa lepas-lepas semaye terhadap keduo ibu bapok. Paling cemar, paling hino. Anok satu ore yang beriman, yang ado mukmin, tapi anok dio tidok ingat kepado budi ibu bapok.